arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bunu oynayacağız. Ama parçaları daha bugün aldık tabii. Başlayalım isterseniz. Bir test etmek için açtık kutusunu. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Süpürgenin borusu. Bunun borusu. Şimdi bunları söküp toplamaya çalışacağız. Bakın böyle. Sırayla yapacağız. Sökük zaten. Bunu böyle takacağız ama arkadaşlar bunu sonra böyle. Hepsini bir çıkaralım. Arkadaşlar bu da çöpler. Bu topluyor çöpler tabii. Evet. Şimdi kan elimizde. Hadi kan elimizde gösterelim. Bir süpürge. Arkadaşlar dur bunu birleştirip de göstereyim size. Ve borusu. Arkadaşlar bu da kürek. Evet. Bu da süpürgenin böyle çekme aleti. Bu da normalde kürek ama hatta arkadaşlar Küçük bu da kürek. böyle halıdaki kılları alma şeyi böyle. Evet. Arkadaşlar bu da böyle bunu hemen bunun böyle şeyine takıyoruz. Öyle. Bunu da böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi kapatmayalım. Hepsini gösterdik mi? Bunu göstermedik. Evet, bunu gösterdik. Bu büyük küreğin şeyi aşağı. Onu ben gösterdim birleştirip. Tamam. Bu da büyük küreğin burası. Hadi başlayalım artık. Birleştirelim. Arkadaşlar bunu birleştirdim. Arkadaşlar size Böyle, göstermek için böyle. yavaş yavaş yapacağız. Bunu da tak. Öyle değil. İlk önce bunu takalım. Sonra da bunu takalım. Yanlış oldu. Evet, onu da sok. Yanlış. Tamam. Yanlış oldu. Arkadaşlar. Tamam, güzel. Yanlış oldu. Bunu buraya mı takıyorduk? Bir dakika arkadaşlar. Bir Bu olay zaten parçalar ayrı değil. Şimdi arkadaşlar bunu takıyorduk galiba. Evet, bunu takıyorduk. Ondan Şimdi sonra alabilir da miyim? bunu takıyorduk. Sonra da bunu takıyorduk. Böyle arkadaşlar süpürgemiz. Üzerine de bunu takıyoruz arkadaşlar. Üzerine şuralardan şöyle geçireceğiz. Arkadaşlar Böyle şimdi yapıyoruz. bir iki test yapacağız bunları birazcık döküp. Evet, sonra bu ikisi zaten kılları alıp buraya böyle arayacaksınız. Sonra da gidip çöpümüze dökeceğiz. Tamam, hadi başlayalım. Hadi testlere başlayalım şimdi. Biraz Şöyle şöyle kaldıralım. yayalım. Yay yere doğru. Ben hemen süpürürüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaydım, az kaldı bunun içinde de. Sen de bunları yap. Arkadaşlar buraya basınca çalışıyor. Böyle süpürülüyor. Böyle. Arkadaşlar normalde bu için ama biz böyle kullanıyoruz Evet. bu küçük küreği. Bazenleri Böyle biriktiriyoruz. Arkadaşlar bazenleri uçuyor da biliyorlar böyle süpürürken. Yani rüzgardan da uçabiliyorlar. Ama hiç rüzgar gelmedi. Ama bakın arkadaşlar oraları uçmuş. Fırlıyor arkadaşlar. Eloş burayı topla. Tamam. Arkadaşlar bunu biraz daha yayacağım. Çok oldu çünkü. Evet. Az geldi bunun. Arkadaşlar ben süpürürken de böyle her yere dağılıyor. Evet anladım. Bu çıkmış Arkadaşlar hayran. bu çıkmış. Arkadaşlar bu çıkmışlar süpürme. Arkadaşlar bir de diyorum ki niye hiç gelmiyor diyorum. Ay çok şapşalız arkadaşlar. Bir daha çıkmasın da ne oluyor ne oldu? Arkadaşlar ben burayı hallettim. Şimdi Arkadaşlar Eloş'tan. bunu çıkarıp da burayı böyle de yapabiliyoruz. Bakın böyle En orijinali ama böyle oluyor. Böyle biriktirip böyle yapalım. Böyle biriktirip olmuyor, dağılıyor. Hı hı. Çok fazla yayılıyor arkadaşlar. Ben öyle bir Eloş ben şimdi bitirdim. Şimdi burayı yap. Ama bunu çıkarma.
Çıkartacağım. Aa, her yere dağılmış. Nerede var? Şaşırtıcı bir renk. Kan neler yapıyorsun Kan? Dikkat et. Süpürgenin yine ucu çıkmış. Arkadaşlar bu süpürgenin ucu hep çıkıyor ya. Bunu bantlayın Eloş. Bantlamayacağım. Bantlayınca hiç çekmez yani. Borusu kırılır. Çeker. Çekmez. Eloş bu tarafa gel, bunları temizlesene. Bunlar daha iyi değil mi? Temizliyorum. Gözümden kaçmıyorlar. Tamam. Var şimdi bunlar. Tamam arkadaşlar. Biraz da şu malzememizi gösterelim. Bu malzememizde böyle yapıyor. Böyle kılları alıp bunun içine atıyoruz. Tamam, bir daha dökün, onunla gösterin. Bir daha döküp onunla gösterin bir daha. Bir dakika. Bunu da gösterelim. Bir dakika hemen göstereceğiz. Kameraman. Evet, kameradan arkadaşımız söylüyor ama hep bu çıkıyor. Hadi dök onları herhalde. Tamam. Şu an çıktı arkadaşlar. Hadi dökelim. O küreği de bu tarafa getir. Şu küreği de şu getireyim şunu. Bunu da hem takarız. Arkadaşlar malzemeleri yeniden gösterelim. Bunlar malzemelerimiz. Göstermemize gerek yok bence. Burada da şey kalmamış var. Evet. Çünkü buraya döktük ya. Dağıtın ya onları biraz dağıt. Kutusu da bu arkadaşlar. Böyle bir kutusu var. Arka tasarımı böyle. Yanları. Dağıttım. Hadi şimdi yapabiliriz. Sen mi süpürmek istiyorsun, ben mi süpüreyim? Fark etmez. Bu sefer de ben. Onu değil ama. Onunla değil Kan. Şunla. Bunlarla değil, Bununla bunlarla getir. yapacağız. Şuradaki şeyleri. Çünkü bunlar Ha, bunu yapmıştık. İstiyorsan sen kürekle tut. Ama istiyorsan tamam. Ben şunu düzelteyim. Arkadaşlar bunun pilleri de var ama ilk aldığım Şu an arkadaşlar yeni pillerini taktık. Evet. Üçüncü denememizi yapıyoruz. evet hadi. Arkadaşlar o kutu başta açıktı. Denemek için açmıştık arkadaşlar. Evet. Bozuk Bozuk çıkarsa tekrardan aldığımız adam vereceğiz. değiştireceğiz yenisi. Evet. Ama bizimki bozuk çıkmadı. İki çocuğa bozuk çıkmış da bu yüzden. Nereden aldın Zela bunu? BİM'den aldık. BİM'den mi aldınız? İyi mi? Sizce iyi mi? Taş atsak tabii kırılır ama bana göre iyi. Kan sana göre nasıl? Biraz sağlam ama şöyle lastikleri yere değil. Bildiğin lastikleri. Tabii Kaan'ın yere- kardeşi var. Onu kemiriyor. Aynen kemiriyor benim kardeşim bunları. Evet. Hadi artık süpür de bana koy da hiç koymadım. Her yere uçtu. Hadi gel. Dur. Kan. Geldim. Geldim. Senin yapmana gerek yok. Ben böyle tutarım. Bak bırak bak ben çok iyi tutuyorum. Geri Tamam alıyorum. bunları boşalt ben yine ayarlayayım. Tabii bunu yapmak biraz daha zor. Evet. Biraz uzun sürdü arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içine dolduralım. Sonra tekrardan yayacağım. Arkadaşlar. Daha kolay olur. Kanalımızın ikinci videosunda görüşürüz diyeceğiz birazdan. Birazdan demeyeceğiz tabii. Bunları bitirdik. Bunları bitirdikten sonra bir iki şey yapacağız ve Evet, hayır bitmeyecek. Bunu da yapacağız daha. Bunu da yapacağız. bunları Şimdi- yapmıştım ya ben böyle. Şimdi bu geri Ha, kalanları da bunu bununla. yapmıyoruz. Bununla yapalım bence geri kalanlarını. Aynen onunla yapın geri kalanını. Yani bununla daha kolay olur. Bununla birazcık zor oluyor. Uzun olduğu için. Evet. Uzun olduğu için ben tutamıyorum. Tamam mı sence bu kadar? Tamam. Daha girmez çünkü. Bunu daha iyi oluyor arkadaşlar. Versene bir bunu. Hemen o zaman ben bunu alayım. Hemen böyle. Dur arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz ki biz? Arkadaşlar Bunu sizin yapabiliriz. arkadaşlar sizin görmeniz için yavaş yapıyoruz.
Evet. Normalde şu anda bitirmiştik. Hala bitirememiştim ama ben tek başıma olsam yani. Değil mi? Başkasının evin, başkası bizim eve gelseydi arkadaşlarımızla oynasaydık yavaş yapardık. Tamam, şimdi ben bunu alayım. Evet. Getir. Ben de hemen küçüğü alayım. Getir yine. Tamam dur. Sen bırakabilirsin. Sıkı tut. Tamam. Sımsıkı tutuyorum. Sımsıkı diyorum ya. Tamam. Bu kadar yeter. Şunu hemen o zaman açayım. Bunlar da minik parçalar. Bence elektrikliyle sürelim. Evet. Elektrikliyi süpürelim. Bu sefer de ben sıkayım. Evet. Bu minik parçalar için burası var. Ben de hemen bunları hemen 2 dakikada elimle alayım. Şöyle siz görmeniz için Kaan'ı hızlıca almam gerekiyor. Almana gerek yok. Ben sıkıyorum. Ama almam daha iyi, böyle ortadan almak daha iyi olur o için. Tamam. Bunu süpür. Sonra bu delikten aşağı buraya dökelim. Sonra da Bitirebilirsiniz artık. evet. Sonra bitirebiliriz. Arkadaş, burayı da yapar mısın? Burayı da yap. Farklı canım. Tamam, orayı yapmayalım. Çekilir misin? Çıkalım. Tamam. Hadi. İşimiz bitti şu an. İşimiz bitti şu an arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Sizi çok seviyorum.